Bocah pada kemana ini bocah? Ah, biarin aja lah. Yang ada ntar dia minta yang enggak lagi. Kadang dia minta galon, gua kagak ngerti galon apa. Galon yang minta. Katanya gado-gado lontong. Eh bucuk. Gado-gado lontong. Eh, kadang-kadang minta gawang. Gawang apaan? Gado-gado doang, bujuk bune. Ada-ada aja tuh bocah. Nah, udahlah. Sono kali nih. Bang, bang, ganas, bang, ganas. Lah, apaan tuh ganas? Gado-gado nasi. Ya elah, ada aja gado-gado nasi nih. Mendingan beli mie buat abang ya. Yang satu kasih ayam nih. Yang buat abang. Ya. Ya sono. Yutir kasih ayam. Hei, mana mie abang? Ini Lah kok katanya dikasih ayam. lah bujuk.